Ulang, Pak, ulang. Boleh setengah itu kemarin itu, ya. Ya. Kurang eda. Sadiki, barapa jurang kamari itu setengah, belum setengah. Suruh baku stok dulu bibit dia. Ya, musuh stok dulu bibit. Susah sekali ya, ah. Hah? Terus batebang semua tadi. Oh, jadi stok dulu. Kalau bawa dua orang dia, kalau dua orang dia Pak Idris. Bisa mengatakan sok boleh. Nanti besok lagi traktor mungkin. Iya. Cuman mungkin ini hari apa ini, kan anak kecil itu kan libur. Libur kan besok. Karena dia jaga masuk sekolah, jadi baku tolong nanti. Oh, dia bangka bagaimana ini?